Motorista iha kapitál Dili lamenta ho servisu DNTT, tanba la fó atensaun ba semáforu iha Colmera ne'ebé la funsiona ho di'ak. Motorista sira hato'o lamentasaun ne'e tanba movimentu transporte públiku kapitál Dili kada loron kontinua aumenta, maibé semáforu balu iha kapitál Dili, liuliu iha área Colmera la funsiona ho di'ak, hodi provoka engarrafamentu kada loron, maibé governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre la fó atensaun. Situasaun ne'e aleinde provoka engarrafamentu, risku mós ba dezastre, tanba motorista sira hadau malu. Tanba ne'e motorista sira husu Ministériu Transporte no Komunikasaun, liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, atu fó atensaun ba semáforu sira iha kapitál Dili, nune'e labele difikulta movimentu loroloron nian. Klaru katak ne'e fó impaktu ba ita-nia motorista sira, no mós motorista sira, ita-nia impaktu husi lampu merah ne'e tanba dezastre aat kleur ona, maibé husi parte governu la iha intensaun atu hadi'a, tanba ida-ne'e bele fó ba risku boot ba ita-nia motorista sira. Ne'ebé husu ba governu, estadu, se bele tau matan para be hodi hadi'a lalais tiha be ita-nia lampu merah ne'e para ita-nia movimentu sira bele la'o ba mai bele ho livre, ne'e para labele akontese buat dezastre ruma. Tránzitu la iha, ida-idak forsa be tama, buka nia dalan tenke tama. Ida-idak atu sema trende se. Ne'e buka dalan ne'ebé, se karik be husi be EDTL seidauk atende ba lampu merah ne'e, ami husu ba ami-nia na'i tránzitu sira bele iha ne'e para be manda netik kareta tanba iha fatin ida-ne'e mak halo atrás saida liu. Nia hanesan be macet liu mai iha fatin ne'e kalau be na'i tránzitu sira la iha, ida-idak hakarak esforsu tama. Ne'e mak presiza se karik bele hadi'a lalais para be halai normaliza de'it iha kapitál Arab liuliu iha Colmera ne'e. Iha Colmera nian ne'e. Tanba ita haree, dalan ida-ne'e hadau malu tebes. Dala ruma bele hamosu dezastre iha dalan ida-ne'e. Tanba ita haree, kareta motór iha laran ne'e barak tebes. Husu ba governu atu bele tau matan ba área lampu merah parte iha Colmera nian atu tau matan lai atu hadi'a. Atu bele fasilita ema labele hetan asidente demais. Hatán ba lamentasaun ne'e, Diretór Departamentu Rodoviáriu DNTT, João Cabral Ximenes, hateten, semáforu iha Colmera ne'e la funsiona ho di'ak, tanba impaktu husi reabilitasaun estrada. Ne'e tanba ne'e ka nia falla tanba fiu ne'e maka kotu tiha, sira halo reabilitasaun estrada, hadi'a estrada. Depois sira ke halo fiu kotu la kontaktu iha diresaun. Sira cor tiha ho simente. Depois ami bá haree, hadi'a la di'ak tanba fiu ne'ebé mak kotu ne'e iha tiha ona simente ne'e okos, cor ne'e okos, ami bele halo tiha ne'e maka iha semana rua liu mak ami halo ona karta ba iha DG ami-nian, DG TC, atu halo karta, enkamiña karta ne'e ba fali ba iha Obras Públikas, iha Diresaun Estradas, ne'e para bele haree, para bele konta kompañia ne'ebé mak halo ne'e, para responsavel fali ba. Agora fiu, sira tau ba ne'ebé, agora atu monta fiu. Agora ne'e mak ami halo karta ba iha Diresaun Estradas, para husu para kompañia sira ne'ebé mak halo servisu ne'e, husu para responsavel fiu. Bainhira GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho Diretór Diresaun Jerál Manutensaun ba Estrada Ministériu Obras Públikas, maibé la iha fatin, tanba halo hela viajen ba munisípiu hodi halo observasaun ba projetu sira. Abraão Amaral, GMN.